bekkune hinjan ago, aja gorong do bekkune biju ai, bekkune gom ago parapang. Te hi content banem, hi content banem, confuse tang. Ar manjo dokke hono sob somoi jidu pai berao no jang je gom gom jaga tomare degei dun. So, ecche mui toma loge ekku mane mor pura siben real, mane real, real ekku budo golpo sunonge, je mui experience gocchong, je mo loge, nijo loge mor ghodi jeye ekku budo golpo sunonge. Te tumi aja gorong mon dinei di suni theba mo budo golpobo. So, mui hongor. Ekdin hi oye elode ole angosse ret. Se angosse redot mui jange sokke tuitionot. Tuitionottun ette ette goi mor saccha aj oide ai de. Saccha aj oi tuitionottun ette goi ette goi tuitionot jange full bazarot. Te bazarottun ole ama goran 1 kilometer. Te bazarot mui tuitionot jang. Te hi oye? Angosse redot sokkene mui tuitionot jeyong ole sulan sarinei. Te mor do Bangal milimo somajje agon ek loge tuition puri. Te tara more hodonne, "Ecche ole sonibar, tui mane sul sarinei no jecchosi gorot. Mane sini bile gom noi, bhut tut," mane sani guri hodonne ai. Te mui sini bijjot no jang. Bijjot no gele u je ekka ekka doreyong de. Te ekka ekka dorinei mui sulan bannong. Sulan bani bunai te ejongor loi gai adi adi ejongor loi. Sokkene aro ekkena mui sigon elong. Sokkene class 9-ot porongotte ai. Ikkunu do aro 6 mas pore mor mane BA bo complete obo. Te sokkene puri dong ole mui class 9-ot ai de. Te mui ejongor loi ette ette amar mane ekkan jaga agede. Siyot mane pura mane ikkunu do pura dogan oye, agedi siyot dogan sedokkani no elo. Te siyot ole sob somoi manuchun mane morile malen siyot thon no di ai manuchun de. Pura ekdom sosan hola oyede ai siyen. Jogon mane siyen se uju lungi, se uju bot gaj ekko age. Te bot gaccho uju lunginei sange mane saccha joi manuchun sin pang no pang, pura mane sin no pai para oyede ai manuchun. Te bot gaccho uju yo hono manuj no elak, ekkan guri dogan elo sokkene gaccho tole. Te se doganano udu manuj bana mane ekjon elode ai dogandaribo. Te dogananottun do se jagagan ekkena je durot age. Te mui ekkena sik sikke peyong, sik sikke pele ui jangoloi mui ekkore chips loyong, chips heye jangoloi, te maja loyong, maja heye jangoloi. Jade jade ekkan sora age, mane soragan, iyen do ama pottan noi, te side-odi ole soragan de hullo par oye, hullo par oye ai, te sini baj dubo agon. Te se baj duboguno uju lungongoi. Hai hure haror, tumi bichos goro, hai hure haror huji sicchik nei. Mane se hure jedokkani gor age, sokkene mane haror huji sicchik no elak, je mane tara gorot huji sicchik hani dak. Se baj dubobo tole lungongi, mui se uju uju lungongiyo. Dibe baj dubo agon, ikko ole tole, ikko ole ekka ugure. Ui toledi baj dubobottun ikko sigon guro hanette ro sunongor bujo mui. Te se sigon gurobo hanette ro sunini mui jeyong, mane no, sorry, mui no jang, mane dareyonge ai. Sunno, huttun ejer, huttun ejer, sigon guro hananaro huttun ejer, mui sunongor bujo. Sunine sange oi baj dubobottun ejette. Te suni sunai pura ekkena mor hekki, hekki lakke setto manu doreleyo ekka hekki lakke de ai. Buddho Dhormo Songho, Buddho Dhormo Songho hoyong. Buddho Dhormo Songho hoi ai, ekko dumur dong sottun mui. Te dumuri dumuri hijekkari, o ma, o ma, oi, oi, hijekkari hari jeyongoi. Te dumuri dumuri hono motte hijekkari hari gorot jeyongoi mui. Te er pore manni do honne je mane budottun dor laga hele siani ole malene, dorele malen ba jaro hada udile mane bor gurinei mane mile manuchchur ekkan ekkan hoti oi. Bhogoban Buddho ashirbade mor je hissu no oi. Thik age, mui ekkena doreyong, but mui loge loge hi gocchong, Buddho Dhormo Songho hoyong. So mor hissu no oi, mui je mane jeyongoi. Sot mane pura ekkan susan hola do de se jagagan. Te sot gai mui noi, balok jone balokkani hiju dekkon. Ikkunu do ene doribar nei ar, karon ikkunu ejo susan hola age, ejo song manuchun morinei siyot thonnoi. But ikkunu ole goda dogan bocche, manuj ada udo goron, settoman doribar nei. Te mui do edokke porot bojinei ekkore toma loge juni mui andarot bojinei juni ekka dor gore para gurinei toma loge ei kahiniyan juni mui toma loge share guri dung. Tumi dorelan parapang, no doreleyo mane ekka ukko ai. Hintu je mane sanney guri suni te te hobor pai de ai. Muiyo mane jibonot dol laga no hang, ei sokkene first time dol laga heyonge ai. So, bojoman doreyo. Te mo budo golpobo iddur song, golpobo gom lagile malen hamakkai guri mo page-o Mika Vlogs Facebook page-o hamakkai guri like, comment, share ar page-o hamakkai guri follow guri diban huli no peleba. Edokkon song mo video bo sebatte patturu turu mo hodagani edokkon song mon dinei suni dibatte. Te dega obo next ikko video. Tata!